Naimbag nga oras kakabsat man nga subscribers kan viewers. Intay man denggan iti may sa nga makapalwa kan makapaisem nga testimonyo iti may sa nga kabsat no kas anumet nga binaliwan ni Apo Dios isuna. Nayanakak iti Pangasinan ngam Baguio City ti Dimakelak. Diti Baguio City High ti nagiskwilak iti high school kan ditoy met nga naadal ko iti agbisyo. Agsigarilyo, arak, kan nang ramanak met sa kabasit nga marihuana. No man pa'y kastoy kat napalpas ko iti high school. Nagtuloy ak garod iti college kat naipalpas ko iti kurso. Ngamhaan ko nga naiaplikar daytoy, gapu iti awan ti kumpiyansak iti bagik, kan dagiti markak wenno grado kat puros pasang awa nga kunada. Haan ko nga concentrate panagadal ko idi, iso kanayon dak nga ungtan ni tatang ko. Inyalanganan nga iti mapaspasamak di ta pinagbiag mo. Lukas ta lang nga ti aramid mo kat puros pinagbulakbol. Awan ti intention ko nga nagbirok iti trabaho idinalpas ko ti kursok. Ingana nga nasarek ko iti panagbulang wenno panakipalot iti Texas. Haan ko nga pinanunot nga seryosoen iti agbiag. Apan ti tawan ket ditoy metten nga kumarkaro iti daytoy nga bisyo. Ken iti panaginom ko iti arak. Halos inaldaw ti panaginom ko iti arak kaduak iti babarkadak. Addapay dagiti tiyempo nga ore lang nga masarwak iti pagidaak ken makaisbuak iti sobra nga panagbarbartek ko. Numamingsan pay ket adda dagiti makaapak gaput agpok kapok kawak no mabartekak. Awan ti malem nga sa anak nga nakainom, iso nga kuna ni manang ko nga Ay, awan daytoy nga tao, agurigor nohan nga uminom ti arak. in madugarod ti taraken ko nga agkakangina nga Texas nga manok. Kat iso tinapnapanan ti panawan ko, karkaro idinaramanak nga mangabak-abak dagiti taraken ko. Kinumkumpormi ti pakidaydayo akon nga mapan makiderby nga nadanon ko pa yan ingga na Manila. Ada diyay kun kunada nga 4 cocks wenno 3 cocks derby nga papapanan mi nga ingga na kami talo wenno 4 nga aldaw ken rabii ijay palutan. May isa nga aldaw agiinom kami iti barkadak ket ijay ko nga natan-awan iti maysa nga balasang. Nagpakadwaak garod dito'y barkadak ken kaininom ko ijay nga oras nga kasinsin na metlaeng daytoy nga balasang ket napanak na kiamam mo. Manipod idi ket haangkon nga sinarsardengan ta medyo madanagan akon iti edad ko nga 27. May sa isuna nga kunami nga Ilocano nga igorot. May isang aldaw, idi apan ko pasyaran ko maisuna. Kat nagsabat kami ijay manong na ijay balayda, nga kaduwak metlang nga makipalpalot, nga saan ko amo nga ading nagayam daytoy ar-aramek. Idjayan nga nang rugi nga adu nang ngegko nga madingas sasao nga panggep kanyak nga maidandanon kanyak. Napasaronwan pa'y iti may nga rabii, nga apan ko itulod isuna ijay balayda, kat may samanen nga manong na itihan may ekspektaren nga ada ijay balayda. Idi simrak kami ni ijay uneg kat pinatugawnak ni manong na. Sadak kinatungtong ken dinamag na no tagatnuak ken anya ti katataok. Tunggal ag saludsod isuna ket danugan na titugawan iti unget na sana inusub iti t-shirt na. Nagkalma aklat ta ket imbagak nga rod, nga Ilocano ak ket kunana nga dagos. Ammom ti pagkamok ti Ilocano,
Kapkabilin dati asawa da. Isungahang kakayat para kiniading ko. Kat daytoy ti insungbat ko kinkuana. Depende iti tao manong ta dagiti kakabsat kumit hang kumit nakit kita nga kinabkabil da dagiti asawa da. Ditoy nga tiyempo kat nakainumak iti basit. Kalpasan nga imbagak iti kastoy kat ininot nga nagkalmaisuna. Kat idinalpas kami nagtungtong sinumano na iti imak kat nagpakada akmeten. At dati barkada daytoy aramak di tangarabii. Idinapasamak daytoy kat palalo ti danag na kat kunana nga. Iya, madanagan tatay kunak no kabilan da ka. Ngarod, impat patuloy ko nga inaram, kan impakpakita tinasaya at iti pamilya na, numan pa'y mariknak nga handak nga kayatlat ta. Rinagragsak ko lat tagarod tinang ar-aram kan kuana. Tipakas daawak, kinayat daklat ta, uray no makita na nga pasuray-surayak iti kalsada ti bartek ko, kanagar-aramidak kadagiti na duma-duma nga bisyo. Naggraduar garod iti kolehiyo iti maysa nga universidad dito'y Baguio. Daytoy ar-aramak ket saan nga bimayag ket nagkasar kami. Gapu garod tahan daklat takayat dagdo mga kakabsat na. Kat adda ti hangain may idi kasarmi. Agrugi ditoy nakiasawa ako trinugyak nga ininot nga tinalikudan iti panakipalot. Inpadawat ken inlakok dagiti agkakangina nga manok ko. Rinugyak met nga imiwas iti babarkadak ingana nga ginuradak ken nakangegak iti nagmamadi nga sasauda. Haan nga nalakamet ti mang talikod kadagiti nga naibisyuak karkaro iti inom. Ngam kunak iti bagik nga ipapamingsan kun iti pamilyak ingana nga nagsardengak. O apo, agyaman naklaunay kanya. Iti pinangwayawayam kanya. Tahan ko nga kinaya dagito'y upadagan. No awang ka. Naglabas ti panawan kat talo nga bulan ti sikog ni baket ko. Kat nagdesisyon nga apan iso na agpabautisar, gaputa na kang kangagmet iti kaskasaba ti kakabsat na. Ditoy nga panawan kat agtatrabaho akas construction helper iti naduma-duma nga lugar iti Baguio. Hangko nga malipatan iti dandani nga aganak ni baket ko ket nariknak iti panagkapsot ti bagik iti madama ti trabaho mi ijay sablan. Pinaawid akgaro di foreman mi ket agsubli-subli ak ospital gaputahaan da nga maamuan no anya dayto ingana nga naduktalan da nga typhoid. Addak iti ospital ket panagriknak ket matayakon gapu iti palalo nga sakit iti ulok. Ket hangko na pupuutan nga agluwa akon nga agpakpakaasi iti apo nga biyagannak gapu iti pamilyak. Asi ti apo garod ket imimbagak ket rinumwarak iti ospital. Ijayak meten nga nagdesisyon nga agpabautisar no ay nati pakigimgimungan ni baket ko. Dito'y metan nga rinugyak iti makigimong ket ininot nga maararamat akon iti simbaan. Dito'y ko nga pagyamanan iti apo, iti panangbaliw na kinyak,
kanin sabot na iti asawa nga naaramat tapno maamamok mo't iti apo. Adu manlakta tihaan nga pagginkinaawatan ngam habang mapan iti tiyempo ket ni apo iti mangiururnos iti amin. Hanmat nga bimayag ket kinatungtungdak iti kakabsat ni baket ko. Ket dimawat da iti dispensa kadagiti na isawsawang da ken impakpakita da kinyak nga nagmamadi. Inalakmat da iti nga gundaway nga dimawat iti pamakawan kadakwada. Ket nariknak iti panakabangar ken nalag-ananak kalpasan iti nabayagmet nga panawen nga kinengkemkem ko iti nakasaksaktak gapu kadagiti impakpakita da ken naisawsawang da kanyak. Apapan garod iti panawan ket construction latta ken agmaneho iti jeep nga pangpasahero iti bagyo iti nagtagtagadak. Dimtang iti tiyempo nga naawat ni baket ko iti maysa nga kumpanya. Gapo ditoy ket siak tinang aware ditoy duwa nga anak mi. Ditoy ko nga napadasan manen iti panubok iti biag. Iti panakauy-uyaw nga pirmi nga bimasit nga karkaro iti panagkitak iti bagik. Kinat katawaan dak idi iti karubami no makitkita da nga agaw awirak. Nasakit tiriknak nga minan-ano saklata gapu kadagitoy anak ko. Kalpasan iti manong nga tawan, dituyak nga nakarit ken napursige nga agaplay iti abroad. Nag-eskwela ak garod manen iti TESDA oray no 30-60 tawen ko. Siyak ti kalakayan da ijay nga eskwelaan di nga tiyempo. Inpapatik garod ket nalpas ko iti mekaniko. Awan lapta tinasrekat nga nangiaplikarak ditoy nalpas ko nga mekaniko. Isu nga inpadas ko nga nagbirok iti pagaplayan iti abroad. Naminduwa nga haanak nga napagasatan nga pang Saudi ken Australia kuma. Ngem haanak lata nga naupupay tapan panunutok de panang tagtagibasit da kanyak. Inkarkararag mi garod nga sagasawa nga mangisabot iti apo iti pagaplayan mi wenno pagaplayak. Adda nakita ni baket ko iti Midland newspaper nga hiring iti karpentero iti Canada. Inpadas ko garod nga nag-apply kat haan met nga nalaka iti nagdalanak manen. Nagkaproblema iti medical ko kat nadelayak iti duwa nga tawen. Manon nga batch tinakapan kat nabatiak. Insang sangit mi iti kararag iti apo kat pinatgan na. Ditoy ko nga nakita iti parabor iti apo nga nuhaan tagayam nga maupay kan agpatuloy nga kumamang kinyana kat ipaay na ti sungbat iti kararag. Malagip ko iti kunana iti Salmo chapter 40 verse 1. Si aano sak ano guruuray iti apo, inyalingag na ket dinengeg na ti kararag ko. Nakapanak garod abroad, kalpasan iti adu nga naglasatak iti medical ko kas karpintero. Nalpas ti talo nga tawen ket naalak iti pamilya. Ditoy manen nga nasubok kami gapu iti medical iti pamilya. Ngam nagmilagro manen iti apo ta isu ti dinawdawat mi nga agmaymaysa kami ditoy abroad nga pamilya. Hangko kayaten nga agawid no mabalin tawan ti umno nga trabaho ijay Pilipinas. Katta, uray no adda kami dituin kat haan kami nga imibibat iti panagserbi iti apo. Haan mi nga linipatan iti ingkarimi kenyana nga no iumay da kami dito nga lugar kat agtuloy kami latta nga agserbi ken kuana. Ti kaaddak ditoy nga agserserbi iti apo kat agladingit iti riknak no mamingsan.
Mangpanpanunot iti kasasaad ti kakabsat ko, nga awan pay iti relasyon da iti Apo. Adu kami met nga agkakabsat, ngampiton iti natay. Ikarkararag ko nga umay ka diti aldaw, nga agbiag ti kakabsat ko, nga maamamoda ti Apo, ket isu ti mangidalan iti panagbiagda. Sakbayak nga agpakada, ket kayat ko nga ibaga kadagiti amin nga dumdumngeg. Nga saan tayo nga mangtagtagibasit iti pada tayo nga tao. Uray no anya ti makita tayo nga kababalin wenno kasasaad da, tahan tayo nga ammo ti aldaw nga umay. May panggap mat diti panakabalbaliw ko, manipod diti nagbisyuak, kat narigatan akmat nga nang talikod, lalo iti palot winubulang kan barkada. Napanmat ti manungatawan, agyaman ak iti Apo ta inararamat na ni baket ko nga mangpalpalagip ken nangikarkararag kanyak, inggana nga talaga nga naikatan. Kadagiti aglaslasat iti kastoy nga padas iti biag, kat haan tayo nga maupay, tano ipapati kan ipapuso tayo ti mangmangagan tayo nga sasao iti Apo, kat awan iti imposible. Salamat iti panagdengegyo. Salamat kabsat iti dayti nga testimony nga makapalwa ken makapaisem. Kat niya po Dios pay kaditi agpatuloy nga mga ramat kinyam. Agyaman ak intay-intay manen panagdengeg dito nga testimony. Kat dawatek kadi iti panangi-share tayo ken ag-subscribe tayo kadi kakabsat. Tapno iti kasta manggagan tayo pay. Kadagito at kakapintas nga umay nga testimonyo iti kakabsat tayo. Kat kadagiti matigtignay ken naayat nga agibingay iti testimonyo da. Dawatek man kadi iti pangi-email yo dito share your testimony 77@gmail.com. Kat iti intay panagpakada kas iti sigot. Denggan tayo man iti mensahe na daytoy nga kanta. Ako ay isang lasinggero, tubo sa syudad ng Bagyo. Ang kaulayan ko'y San Miguel at Sigarilyo, sadyang ipinaglihi sa alak. Ako ay lasinggerong tunay, kung walang inuman, buhay ko'y nalulumbay, pagkat iyan lamang ang aking libangan. Ngunit ang lahat ay nabago mula noong tinanggap ko si Kristo. Alak at sigarilyo'y napalitan ng ebanghelyo, lumiwanag ang madilim kong mundo. Halina kayo kabarkada, doon tayo sa liwanag. Andon ng sugo, nag-antay sa inyo, tulad ko hangad niya ang kaligtasan niyo. Salamat, Jesus, kami yung tinubos, makasalanan, problema ng bayan. Buhay naming walang saysay, ngayoy nagkakulay. Ikaw lang ang nakapagbabago ng buhay.
Salamat, Jesus. Kami yung tinubos, makasalanang problema ng bayan. Buhay naming walang saysay, ngayon'y nagkakulay. Ikaw lang ang nakapagbabago ng buhay. Ikaw lang ang nakapagbabago ng buhay.